Apo panik mancari urang. Yo. Iduik jo langkah sadon, kalau awak takunci, takabek iduik jo langkah sadon. Jo langkah. Ko langkah iduik. Kalau ko langkah pambunuahan, bah. Ko langkah pambunuahan. Dek, pacah. Buka kunci jo pacah. Mangunci pun jo pacah. Nah. Kan mambuka ati bawah. Kalau lah awak bagelek tu, awak pasti mambuka tu. Ah, pasti awak buka tu. Kalau lah bagelek. Ko lah, surang. Masuak lo siko. Ha. Kalau masuak siko, gelek lo urang. Ha. Mari lah. Ha. Kalau inyo mangunci dalam, yo. Kan kunci dalam, yo. Ha, mari. Ha, tangan siko kunci, yo. Pasang siko kunci, yo. Jan buliah taronggang, taronggang, yo. Kan taronggang ni lah. Banyak yang batamu main siko mah. Tapi sudah tu. Main bangun banyak kunci. Kadang urang lah, lain-lain kam lah, pen itu kan. Ah, pen. Gelek. Ah, gelek. Ah, kok gelek? Ah, wah, kok gelek? Satu tak picah gelek. Wah. Ya. Ah, tuah. Gelek dak? Ah. Wah, di bawah dia tu. Urang gelek. Manumpang di tanago awak. Itu manumpang di tanago. Manumpang.